Dangoloa gabe orang ketiga huma afodo ho salelengo sai dipaksa ho doa usongoni satabiho somar halet petaho lohota lunan salahona molo hu tinggal ho molo so adong behamu baumi hulang adong korban nasi songona korban orang ketiga sai maholana una kecewa ala papa henami lau baho lau saka hidup aku lulu ibadalammu. Satabiho somar halet petaho lohota unang salahona molo hu tinggal ho molo so adong behamu baumi unang adong korban nasi songona unang adong korban orang ketiga sai maholana una kecewa ala papa henami lau baho lau saka hidup aku korban nasi songona unang adong korban orang ketiga sai maholana una kecewa ala papa henami lau baho lau saka hidup aku hidup aku lului dalammu. Oke, mau lihat deh.